ぱりいろんなポジションをやることはすごい大事で、それが今後のその選手のキャリアに大きく関わっていくんじゃないかっていうのはすごい、この年代は僕もそう思います。日本の女子サッカーをイタリアのマシモさんから見てそういう答えが返ってくるのは正直意外ですね。今日は育成年代のイタリア代表の監督もやられていたマッシモさんにインタビューをすることになりました。それでは最初にマッシモさんに簡単な自己紹介をしていただきたいと思います。よろしくお願いします。Okay, Mr. Massimo, thank you for having us today, and we would like to start with a short self-introduction from you, if possible. It's a pleasure for me to be here and talk with you. My name is Massimo Migliorini. I am actually a professional coach in Italy. I worked a couple of years in the United States in college soccer. And then back in Italy, I was the academy director in Inter Milan, the women's part. Then I coached the Italian national teams, under 16 and under 17, and where I reached the European Championship finals. And after that, I coached Lugano, the first women team, for a couple of years, where we reached the Champions League. And now, due to this pandemic situation, I am without any kind of team, but I hope that's just a temporary thing, like this pandemic situation. In the meanwhile, in the last 5-6 years, I have been a teacher for a lot of coaching courses in Italy, for the Italian Federation, for UEFA, and so on, and for the Coaches Association here in Italy. And that's it. My player career was not so good. I played in amateur leagues, so amateur division, so nothing interesting. では今日インタビューさせていただいたありがとうございます。マシモさんは今イタリアでプロのコーチをやってる人です。昔は北米でも高校とかでサッカーのコーチとかもしたことがあって、その後はイタリアに戻ってきてイタリアのサッカーアカデミーでのディレクターをやってインターミランの女性のチームでも務めてました。その後はユースのアンダー16、アンダー17、16歳、17歳以下のチームでも、活躍して、で、ヨーロッパのチャンピオンズリーグのファイナルまでそのチームを持っていくことができました。その後、リュビアーノというチームでまた女性のチームでチャンピオンズリーグまで導くことができました。今現在はコロナの関係でどこの所属もないんですけど、それは臨時的なちょっと今状態で、経験としては5、6年ぐらいいろいろコーチングを教えたことがあって、でイタリアのサッカーフェデレーションとか UEFA とかでも、このイタリアのコーチングアソシエーションイタリアのコーチの協会でも教えたことあるんで、いろいろやったことあります。選手としてはアマチュアレベルまでしかやったことないので、大したことやってないということで、今、紅茶の指導者として、キャリアを積んでます。はい。はい、素晴らしいキャリアだと思います。僕も今は小学生年代を見ることが、教えることが多いんですけども、そのイタリアの育成年代の育成環境だったり、そのイタリアのカラーっていうか、イタリアの指導方針っていうのは少しお聞きしたいです。Thank you very much. It sounds like a very interesting career. And Yusuke here is now teaching mainly in schools for small age groups for elementary level. And he was wondering if there's something, if you could tell him something about the Italian teaching methods or the teaching environment for soccer for youth teams. For the very young ages, I mean, from 5 to 10, it's very, you have to divide a couple of things in Italian method because of professional teams already scouting, already try to have the best kids they can. And so they are able to
to work already in like a very I cannot say professional environment, but a very challenging environment, and very they can push a lot on during trainings to have the best for the kids. While the amateur teams, the amateur clubs, they are mainly focusing on playing and just have some fun for the kids. So it's like you have to divide the two things, the two different environments. Anyway, my opinion is that you have to leave the kids playing, leave the kids, just give them some goals to reach, or some focus to have on some playing, and then let them play, and never continue stopping them. And I don't like either to see it is very common anyway to see long lines of young kids waiting for their turn to play, to do the exercises. It's better to have exercises that involve everybody every time, and never stop and talk. The coaches have the young kids let play and discover themselves how to overcome problems on the pitch. 5歳から10歳とか割と若い、子どもの場合は、大きく2つに分かれてくるんですけど、プロフェッショナルのレベルであるともう結構若い頃からすごい厳しくコーチングされるので、結構環境的にも普通の、あんまり子供らしくない、もうほんまに選手育成みたいな環境を作って育ててるんですけど、アマチュアのレベルだったら、アマチュアのクラブとかだったら、もうどちらかといえばプレー自体にフォーカスして、あんまりそんな厳しく指導せずに楽しんでもらうのが方針です。で、マシモさんの個人的な意見では、一番いいのが、子供だし、そのまま遊ばせてもらう、やるのが一番よくて、で、その遊んでもらう中で明確したゴールとかを設定してもらって、何か自分でフォーカスできるターゲットを決めてもらって、で、何かやりたいことを見つかれば、それを絶対に止めないこと、やりたいことをやらせること。で、あともう一つ問題点としては、すごくクラブで子供が多かったりして、すごい並んでしまって、あんまり自分のプレイ時間がなくて、自分の番が回ってくるまでずっと立ちっぱなしの状態とかあるので、一番いいのがなるべく全員を同時に動いてもらって、でみんなでコミュニケーションをとって一緒で遊んでもらって、で自分のやりたいことを発見してもらうのが一番いいと思います。なるほどですね。日本だと多分 J リーグの下部組織のクラブでやると、プロフェッショナルではないんですけど、よりレベルの高い環境だったり、選手が集まる環境でプレーするようにはなるんですけど、多分そのイタリアみたいに本当ガチガチな指導は日本ではないんじゃないかなとは思います。マシモさんから見た日本のこの年代の印象とかってありますか？このジュニア、小学生ぐらい、キッズさっき言った5歳、10歳とか、その小学生ぐらいまでの年代。In Japan, mainly for clubs of the J League, they also have professional training, but it's probably not as high level as what you have in Italy. But what they rather have is they have a bit professional-like teams. So when we're talking of amateur teams in Japan, it's more like local clubs. So it's also quite divided here in Japan. But even when we think in this division, even so, the Japanese professional clubs for children of these age groups are not the same level, obviously, as in Italy. So what I'd like to ask you is, what do you think? Do you have some kind of an image of soccer in Japan for this age group of, for example, 5 to 10-year-old children? I have a better knowledge, of course, of the women's games in Japan, and it's astonishing how they could be able to reach a so high level with so many players in the country, so few players in the country. Because I know that not so many girls playing, but even if there
they can pick up from very small numbers. They are able to have national teams that even at the under 17 or under 16 level, they have teams that are the best in the world. So it's very impressive how they work and how they are able to reach this level. In Italy, we will not be able to do that. Even if we improve a lot now with the start of professional clubs, even in women's game, but since now we are not able to reach them level, and I know exactly, because when I started the under 17, under 16 national team, I have very few numbers to where to pick. So I more or less there were like 200, 300 players only for that age group in that period, and it was very tough to make a good team from that. So I imagine how it's very difficult to work with a few numbers like in Japan, but they always have a great job. So it's very impressive for me. For the men's side, I don't know exactly at a very young age. I better have experience of higher ages, so I cannot tell anything about the young kids, the men's kids in Japan. どちらかといえば、女性のウィメンズサッカーのイメージが強いみたいですね。で、一番強い印象なのがすごいびっくりしたんですよ、日本の女性のサッカーのレベルに関しては。なぜかというと、割と選手の数が少ないのに、その数少ない選手の中でもこれくらいのレベルのチームを立ち上げられるのがすごいと思って、で結構もう世界的にもレベルが高いと思って、それがすごいびっくりしました。で、言ってたのが昔イタリアで16歳以下18歳以下時にもチームを立ち上げようと思ったら、すごい200人300人からしかなんか選べなかったんだけど、それでもそんなレベルのチームを築くのがすごい難しくて、でこのウィメンズサッカーでしたら、今の日本の女子サッカーはイタリアに比べてもすごいハイレベルで、今のイタリアでそういうトレーニングとかコーチングとかを改善してもなかなかそのレベルには達しないでしょうというイメージが強いみたいです。なのでそういうところの日本は仕事の仕方とかトレーニングの仕方がすごい高く評価しています。で、男性に関してはあんまりこの年齢層のイメージがなくて、どちらかといえば男性だともう大人レベルの知識しかないので、女性に関してはすごくいいと思っています。日本の女子サッカーをこうイタリアのマシモさんから見て、そういう答えが返ってくるのは正直意外ですね。やっぱりその日本で女子サッカーっていうのはまだまだ、認知もそうですし、人気がないっていうのが現状でありますし、今年から WE リーグだったり、なでしこ1部2部って、だんだんチーム数が増えて、メディアにも出てくるようになりましたけど、そんなにまだこれから女子サッカーっていうものが日本でどんどん発展していくっていう段階なので、そういう印象を受けていられるっていうのはすごいびっくりなんですけども、どんなところが日本の選手は優れているのかっていうのを聞いてみたいですね。Regarding what you said about the women's soccer in Japan, he's very surprised to hear your opinion on the level of their players, because actually women's soccer is not that popular in Japan yet, so there are not so many teams. We're only going to have a women's league this year, and basically the media didn't really have any news about women's soccer, so it's just starting up right now. So what he'd like to ask you is, for example, what kind of traits do you like in the women's soccer players in Japan, or which player do you like, or what do you think is a strong point? The best point, it's one thing that I like in every teams, like players that are able to play, switch position and play all over the pitch. That's a great, I think that's great. I love for example,
the first that started that was, let's say, even if not the Netherlands national teams in the 70s, but after that also the Dynamo Kiev of Lobanovsky coach in the 70s, same, where players can move all around the pitch and interchange position and make a lot of movement without the ball, and that's extremely interesting in my opinion. And all the Japan women's national teams do that and play that with very high intensity, that it's not so common in women's soccer, and very good technical skills. That's very, very interesting, and I like that very much. And it's something that I search in my teams too. And I know how it's difficult to let players understand that concept of exchange position and moving without the ball. So I like that all the national teams in Japan could do that. 一つすごく気に入っているところなのが、例えば、すべてのプレイヤーが自分の決まった位置で決まったことするだけじゃなくて、結構ピッチの全面的に動き回って、別にボール持ってなくても結構動き回って、お互いとポジションをスイッチしたり、なのでお互いの動きがちゃんと理解できてるし、そのボールがなくても動かないといけないことも理解できてるし、でこういうプレーを初めて見れたのが、70年代で、例えばディナモケーブっていうチームの動きでそういうものがあって、あと例えばオランダのチームでそういう動きがあって、いまだにすごいそういう動きができるチームが少ないみたいんですよ。で、真島さんが思うのが、結構日本のすべてのチームがこういう動きがすごいできてて、なので技術的にもすごい高い技術だし、すごいよく動くのがとてもいいです。で、自分もコーチとしては自分のチームにそういう動きを、してもらえたら一番嬉しいんですけど、こういうこのコンセプトを選手に理解してもらうのがとても難しいと思うので、余計にすごい強みだと思っています。それも多分あれですかね、日本人のテクニックの分だったら日本人の強みでもありますし、真面目な性格なんで、そういうチームとしての決まり事だったり、役割っていうのをしっかり個人が理解して、そういう日本らしさっていうか、日本の長所が現れてるのかなっていうふうに僕は個人的に思います。What he thinks is one reason why most Japanese players are able to do such movement is, well, basically the Japanese way of thinking, and because all the players are quite serious and they know, and they're really put all their effort into teamwork. So maybe this is a special strong point that's quite often observable in Japan as a national trait. Yeah. Also here in Europe, we have the habit to, at least in Italy, more than Europe, but we have the habit to start since the early ages, when the kids are very young, to put them in some specific position and let them play always in that position. That is, I don't think it's the right way to help a player's development, especially in the early ages. Now with some clubs start thinking about it and try to change this way of doing, but it will take time. I hope everybody will change this way of thinking, because it's very important that when you finish your player development, at least at the academy level, you have to have a full set of skills. And the full set of skills means not only technical, but also individual tactics. And so individual tactics, you can learn it very well only if you try to play in all the different field positions. 一つ考えるのが、ヨーロッパ全体が、イタリアだけの、そういうところあるかちょっとわからないですけど、一つすごい重要なのが、結構若い頃からサッカーをやってもらうときには、もうちっちゃい頃から自分のポジションが決まってくるんですよ。で、そのポジションでずっとサッカーしてもらって、なかなか他のスキルが伸びないので、それが良くないと思う。
なので、最近は結構いくつかのクラブはそういう指導法をちょっと変えるところもあるんですけど、結構それを変えるのが時間かかって、なので将来的になるべく全チームがこういう指導法に変えたら一番いいんですけど、ですごい大事なのが育成してるところで、例えばアカデミーを卒業するレベルで自分の一つのポジションのスキルを自分に身につけるんじゃなくて、技術のスキルだけじゃなくてなるべく全ポジションの全戦略を全部理解してもらって、自分のできることをなるべく幅広く勉強してもらうのがすごく大事です。はい。それは僕も同じ考えで、やっぱりこの年代っていうのは、いろんなポジションを経験して、いろんなポジションの役割だったり、そこでの技術発揮であったり、そこでの個人戦術の理解であったりっていうのは、もちろんすごい理解を含めることは大事で、この年代でポジションを決めても悪くはないと思うんですけど、やっぱりいろんなポジションをやることはすごい大事で、それが今後のその選手のキャリアに大きく関わってくるんじゃないかっていうのはすごいこの年代は僕もそう思います。育成の年代からもうキーパー一本でやっていってるのか、ブッフォンの若い頃っていうのはマッシモさんは知られてたりするんですか？